día, bienvenidos a un workshop más de Maraga Welding. En esta ocasión hablaremos de las características de nuestro rollo microalambre ER70S-6. Para esto, Apolonio ahorita nos explicará un poquito de las características de este tipo de material y nos va a enseñar cómo es el aporte ya soldando con una máquina para el tipo de microalambre. Platicaremos lo que es nuestra ficha técnica. Aquí este es un rollo de 15 kilos y vamos a ver toda la información que viene aquí en nuestra etiqueta para que sepamos qué quiere decir cada esto. En este caso es un rollo ER70S-6-45 que es fabricado bajo las normas de AWS A5.18, electrodos para acero al carbono. La primera información que tenemos bien es el código. Esto es un código interno donde MW quiere decir Maraga Welding, la E es de electrodo, la R es ROAT o varilla y el número 70 representa la resistencia a la tensión. En este caso son 70.000 libras por pulgada cuadrada. La letra S significa electrodo sólido y el dígito 6 es la composición química. Después tenemos lo que viene siendo el diámetro. En este caso es de 0.045 milésimas de pulgada o 1.2 milímetros. Pero también lo manejamos en 0.035 milésimas de pulgada o 1.0 milímetros y en 0.052 milésimas de pulgada o 1.3 milímetros. El contenido de esta caja es de 15 kilos, pero también lo manejamos en 250 kilos. Un voltaje recomendado es de 17 a 30 volts. Esto es lo que se recomienda. Dependiendo el espesor de tu material, tú vas a hacer tu ajuste. Algo bien importante en estas cajas, tenemos lo que es el número de orden, es un código interno para nosotros, lo que viene siendo el lote y la colada. Esta información es sumamente importante porque en base a estos datos se genera el certificado de AWS. Tenemos que cumplir nosotros con normas de fabricación. Entonces, este documento de AWS A5.18, nosotros tenemos esta información que nos ampara de que está hecho bajo cierta colada, cierto lote y que cumple con nuestra certificación de AWS. Como pudimos observar, este tipo de rollos es para un uso un poquito más industrial, va dirigido un poquito más hacia la industria, de acuerdo a lo que nos comentas, Polo, y pues a la aplicación que tú hiciste, ¿verdad? Sí, más que nada es para hacer aplicaciones de cordones largos, ¿no? Aplicaciones donde necesitas ser continuo la soldadura, no tanto para cordones pequeños, ¿no? Esto también lo utilizan, les mencionaba que teníamos también presentaciones de 250 kilos, ¿no? Eso lo utilizan mucho en lo que es la industria para automatizar los robots, ¿no? Entonces también contamos con ese tipo de soldaduras. Ok. Y también noté que comentaste sobre los datos que traes aquí. Esto quiere decir que esta soldadura cuenta con un certificado ante AWS. Sí, es bien importante que la soldadura esté certificada para que no tengamos problemas ya posteriores a la aplicación. Una soldadura que no esté certificada, probablemente ya en campo, ya cuando hagas la aplicación, puede fracturarse, puede tronar, y eso creo que ocasionaría pues hasta demandas ahí para la gente, ¿no? Entonces nosotros con este número de colada y este lote tenemos un certificado que nos expira la fábrica, entonces ahí comprobamos de que cumple con lo que nos pide AWS. Con los parámetros que AWS. Lo que son la composición química y las pruebas mecánicas, la tensión, doblez, elongación, todo eso. Muy bien. Bueno, este tipo de productos los pueden adquirir con alguno o consultarlo con alguno de nuestros distribuidores o puntos de venta Maraga. Maraga, hoy